sound check lang ng Morris W20 made in Japan bago kunin na may-ari. Na makinis-kinis pa to. May mga konting ano lang yan. Minimal dents, mga light scratches, pero goods na goods pa naman. Ito ang headstock. Ito ang likod. May konting gas-gas. Pero wala namang basag, you know. Paka solid. Sound check lang, mabilis. Lang, nakaset up na to. Gagamitin nyo na lang, naka-low action na line to. Yun lang, thank you.